Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa iyyaya bitaqwallah. Faqad fazal muttaqun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fashalli lirabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Allahummaghfir lana walil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa la dzikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, para jamaah salat Aidil Adha yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baiklah, segenap puji dan syukur sama-sama kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Allah nyang hana pri watée sabe-sabe neulimpahkan kepada geutanyoe banmandum segala bentuk curahan nikmat dan rahmat, sehingga dengan adanya nikmat dan rahmat daripada Allah lah geutanyoe banmandum mantong neusinari lé Allah Taala dengan cahaya iman dan Islam, sehingga dengan adanya cahaya iman dan cahaya Islam itulah mantong dapat kita pandang yang baik itu sebagai kebaikan untuk kita ikuti, yang jahat itu sebagai kejahatan untuk kita jauhi, dalam rangka memperbanyak amal ibadah kita demi menyongsong hari akhirat kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya, salawat dan salam marilah oleh geutanyoe banmandum senantiasa geutanyoe perbanyak, geutanyoe kirim ke dalam leumong baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada para al dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Sesuatu yang mengundang marah Allah. Yang kedua, yaitu apabila geutanyoe mendapat musibah, geuyue lé Allah Taala bak geutanyoe berbuat ibadat dengan jalan bersabar. Yang ketiga, apabila geutanyoe mendapat taat, rhot lam taat, geuyue bak watée nyan lé Allah Taala bak geutanyoe, geuyue renungkan bahwa taat nyang roh geutanyoe kerjakan semata-mata taufik yang datang daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang lé geutanyoe han ék ta-usaha taat, melainkan taat nyan geupeugét lé Allah Taala keu geutanyoe. Dan nyang keulhée keupeuet, apabila rhot tanyoe dalam dosa, maka neuyue lé Allah Taala, yaitu deungon cara bertobat. Watée takalon rupanya banyak bak bilangan empat ini. Hadirin kaum muslimin, para jamaah salat Idul Adha yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kembali pada pembahasan kita tadi, yang bahwa uroe nyoe yang merupakan uroe yang cukup leubeh, peue amalan-amalan yang diperintahkan lé Allah Subhanahu wa taala keu geutanyoe. Sebenarnya kon uroe nyoe mantong ka neuyue bak geutanyoe. Apabila masuk 10 yang awal daripada bulan Zulhijjah, perbanyak zikir. Perbanyak zikir, ini satu amalan. Yang kedua, geuyue berpuasa. Nyan ka maklum puasa. Zikir di antaranya kalimah la ilaha illallah. Kalimah la ilaha illallah itu Ada kalimah la ilaha illallah khusus yang kita berzikir mulai daripada hari pertama sampai kepada hari yang ke-10, lagée nyang neupeugah lé ulama di dalam kitab Jam'ul Fawaid. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, dan juga geuyue perbanyak doa. Sampai saat nyoe, lé geutanyoe setelah salat berdoa. Nyoe keuh nyoe bék teubayang geutanyoe hantom pernah barakon geupeubuet. Pakon sang kali nyoe hantom pernah taeu barakon? Ketahuilah yang bahwa setelah sembahyang hari raya, apakah salat hari raya Idul Fitri maupun salat hari raya Idul Adha, maka berdoa. Karena kon geuyue beumusti mualat antara khutbah uroe raya deungon seumbahyang, beda bak Jumat. Meunyoe Jumat wajéb beumualat, meuhan han sah Jumat teuh. Óh lheueh khutbah uroe raya, khutbah uroe Jumat, langsong tamong lam seumayang. Tapi meunyoe uroe raya, apakah Idul Adha ataupun Idul Fitri, nyoe disunatkan berdoa. Maka jih hana sunat mualat, sehingga neukalon, apabila tanyoe hana tajak seumayang berjamaah, nyoe teutap disunatkan salat hari raya di rumah, karena sidroe tapeubuet tidak disunatkan khutbah. Beda Jumat, Jumat hana jeuet tapeubuet sidroe watée jih, dan hana khutbah sidroe watée jih. Makanya berjamaah, maka jih beda. Makanya deungon tapeubuet lagée nyoe, geutanyoe akan tamaklumi yang bahwa ternyata adalah disunatkan berdoa setelah sembahyang sunat hari raya, apakah hari raya Idul Fitri maupun hari raya Idul Adha. Cuma nyang takalon keubanyakan lé geutanyoe hana berdoa, langsong geubeudôh geubaca dua rukon khutbah, seolah-olah wajéb beumualat, padahai kon hana, padahai hana wajéb mualat. Ketahuilah yang bahwa uroe raya nyang geutanyoe peringati uroe nyoe, nyoe adalah uroe raya akbar. Kon karena rhot dalam uroe Jumat, bukan. Karena uroe raya dua. Yang pertama hari raya asghar dan yang kedua hari raya akbar. Hari raya asghar ataupun hari raya kecil adalah uroe raya Idul Fitri. Uroe raya akbar adalah uroe raya Idul Adha. Setiap kali datang hari raya Idul Adha, maka dia adalah hari raya akbar. Setiap kali datang hari raya Idul Fitri, maka dia adalah hari raya asghar. Itu hari raya kecil. Kon karena rhot dalam uroe Jumat. Cuma saat rhot uroe raya haji ataupun uroe raya Idul Adha uroe Jumat, nyoe meutamah-tamah keulebihan. Ijih nyang na akbar ngon kon akbar bak haji. Na haji akbar, na kon haji akbar. Geukheun haji akbar adalah apabila Arafahnya jatuh pada hari Jumat, bukan hari rayanya. Lé geutanyoe tapike, setiap rhot uroe raya haji uroe Jumat, nyan bandum-bandum uroe raya akbar ataupun haji akbar takheun. Padahai hana kalon keu Jumat. Setiap hari raya haji adalah, ataupun setiap hari raya Idul Adha, semuanya hari raya akbar. Namun, bukanlah setiap haji itu akbar, melainkan haji baru geukheun haji akbar apabila jatuh haji Arafahnya itu hari Jumat. Baroe Arafah uroe Hameh, uroe nyoe adalah ka uroe raya. Uroe nyoe mereka itu sedang berada di Mina untuk melempar jamarah. Nyoe meunyoe ureuëng hideh mungkin mantong malam, mungkin mantong berada di Muzdalifah untuk mengambil anak batu yang kemudiannya mereka ke Mina untuk melempar jamarah. Uroe nyoe ureuëng nyan gohlom geuseumayang uroe raya, geutanyoe ka taseumayang uroe raya. Ureuëng nyan eunteuk seumayang uroe raya dan tidak disunatkan berjamaah. Puasa pun tidak disunatkan bagi mereka karena kemarin mereka wukuf. Kita berpuasa Arafah. Hari ini kita disunatkan salat hari raya. Orang mengerjakan ibadah haji, nanti dia itu salat hari raya. Waktu masuk waktu zuhur. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Itanyoe leuho kabeh watée seumayang raya, igobnyan tamong watée seumayang raya waktu zuhur. Maka ini ada sedikit perbedaan. Sehingga nyan keuh, konlah setiap asai rhot buet uroe raya haji uroe Jumat, itulah semuanya haji akbar, uroe raya akbar. Padahai keumeunang tiep uroe raya haji itulah akbar. Adapun meunyoe haji, uroe haji, ibadah haji baru geukheun akbar apabila Arafah jatuh pada hari Jumat. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hadirin kaum muslimin, para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takbir yang kita lakukan pada dua hari raya, nyoe leubeh sangat dikuatkan takbir uroe raya Fitri. Adapun takbir malam hari raya Idul Adha tidak sekuat muakkad takbir pada malam hari raya Idul Fitri. Kenapa? Dikarenakan geupeugah, meunyoe takbir hari raya Idul Fitri itu ada anjuran khusus dari Allah. Seperti firman Allah di dalam Al-Quran, "Walitukmilul iddah, walitukabbirullaha ala ma hadakum." Hendak kamu sempurnakan bilangan puasa kamu, maka kemudian hendak kamu bertakbir. Nyan takbir teuh, takbir uroe raya puasa. Adapun takbir malam hari raya uroe raya haji, mulai ilop mata uroe barô sampai lé geutanyoe saat nyoe tatamong lam seumayang uroe raya, hana terlalu muakkad tabandeng daripada takbir uroe raya puasa, dikarenakan ateueh jalan kias, sedangkan jih dalil khusus. Adapun meunyoe seumbahyang uroe raya, seumbahyang uroe raya haji ataupun seumbahyang uroe raya Idul Adha, nyoe leubeh that sunat muakkad tabandeng daripada seumbahyang sunat uroe raya puasa. Kenapa? Karena ada dalil khusus tentang seumayang uroe raya haji, sedangkan uroe raya puasa dalilnya ateueh jalan kias, geupeubandeng bak uroe raya haji. Teuh dalil jih, "Fasalli li rabbika," sembahyang oleh kamu untuk Tuhanmu, wanhar, dan kemudian kamu sembelihlah. Nyoe keuh dalil fasalli di situ sembahyang hari raya Idul Adha. Fasalli li rabbika, sembahyang oleh kamu untuk Tuhanmu, wanhar, dan kemudian kamu itu menyembelih. Wanhar itu menyembelih. Hadirin yang dirahmati Allah, maka jangan geutanyoe tinggalkan sembahyang uroe raya Idul Adha, karena seluruh sembahyang sunat yang paling afdal hana laén kecuali sembahyang uroe raya Idul Adha. Óh lheueh nyan baru sembahyang uroe raya Idul Fitri. Óh lheueh nyan baru sembahyang-sembahyang yang laén, lagée sembahyang istisqa, sembahyang gerhana, kemudian baru sembahyang witir, kemudian baru rawatib, kemudian baru tarawih dan lain sebagainya. Maka teukeudi geutanyoe hana tapeubuet hinoe hase tapeubuet di meulasah, di masjid, di tempat-tempat nyang na geupeudong jamaah, maka kerjakanlah di rumoh. Hana tateuoh lagée kaifiat khusus, peubuet laju, walaupun lagée salat duha, walaupun lagée salat sunat udhu, karena kelebihannya, masya Allah, luar biasa. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, beutateupeue ibadah geutanyoe mulai barô, mulai barosa uroe tarwiyah, mulai dan barô uroe Arafah, dan uroe nyoe. Mulai uroe tarwiyah ibadah meunyoe neutuléh lé para ulama lam kitab-kitab, yaitu bagaikan ibadah para nabi-nabi. Maka berbahagialah bagi ureuëng nyang roh ipuasa tarwiyah. Yang kedua, uroe Arafah. Yang pertama, ibadah nyan bagaikan ibadah para nabi, tapi neutamah lom. Allah Subhanahu wa Ta'ala neuteurimong doanya, nyang dimeudoa, nyang diibadah, nyang diberzikir, nyang dibaca Quran, nyang imeuseudeukah, seluruh kebaikan yang dia lakukan pada hari Arafah. Maka bersyukur dan alhamdulillah, berbahagialah ureuëng nyang roh geuibadah barô uroe Arafah, bagaikan ibadah para nabi, serta Allah Ta'ala lipatkan ganda pahalanya dan Allah Ta'ala teurimong ibadahnya. Dan Allah Ta'ala buka 30 pintu kebaikan. Allah Ta'ala tôb 30 pintu kejahatan dan Allah Ta'ala teurimong amalannya serta Allah Ta'ala ampuni seluruh dosanya. Itu kapan? Pada hari Arafah, yaitu kemarin. Uroe nyoe puncak nyan mandum adalah juga keu uroe nyoe meureumpok. Maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bék lewatkan fadilah yang paling utama, cukup jai neujok lé Allah Subhanahu wa Ta'ala keu geutanyoe saat geutanyoe sambot uroe raya. Maka bagi geutanyoe lagée nyang tapeugah bunoe, mulai dari seumayang bék tatinggalkan walaupun dua rakaat dan walaupun keudeh sunat. Juga eunteuk takbir juga jangan kita tinggalkan. Uroe raya haji ataupun uroe raya Idul Adha berbeda dengan uroe raya puasa. Meunyoe puasa, ét tatakbir bunoe kabeh. Ét teungku imum geutamong lam seumayang Allahu Akbar, nyang kabeh takbir. Adapun geutanyoe uroe raya haji hana habéh, na lom takbir siat teuk, yaitu setiap kali setelah salat. Pajan eunteuk misalnya kita salat duha, Eunteuk misalnya geutanyoe tueng seumayang, geutanyoe seumayang udhu, nyan sunat geutanyoe bertakbir. Nyoe takbir nyan adalah abéh jih akhé daripada uroe tasyrik, yaitu uroe raya keupeuet ataupun lhée uroe seuteulah uroe nyoe, barô abéh takbir tersebut yang dikatakan dengan takbir muqayyad. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, takbir malam uroe raya Idul Fitri leubeh kuat tabandeng daripada takbir malam uroe raya Idul Adha. Namun takbir di hari tasyrik, mulai dari eunteuk singoh, mulai dari singoh, eunteuk malam, mulai dari eunteuk malam sampai uroe akhé asa uroe raya keupeuet ataupun uroe tasyrik keulhée, nyoe leubeh kuat sunat tabandeng daripada takbir hari raya Idul Fitri. Bunoe, takbir hari raya Idul Fitri leubeh kuat tabandeng daripada takbir hari raya Idul Adha nyang siuroe simalam. Namun takbir di hari tasyrik leubeh kuat lom tabandeng daripada takbir di hari raya Idul Fitri. Ini ditulis oleh para ulama dalam kitab fiqah, yaitu dalam kitab Furu' Masail. Hadirin para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, maka jangan kita lewatkan ibadah tersebut. Bék lé geutanyoe watée taseumayang sidroe teuh ka hana tatakbir lé. Eunteuk leuhô meuseu hana meurumpok berjamaah, seumayang sidroe sekurang-kurang tiga kali takbir, pakon hana tateu'oh, pakon han ék takheun. Ijih geukira beuhabéh saboh takbir watée tatakbir, nyang kira sigoe. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. La ilaha illallah wahdah, sadaqa wa'dah, wa nasara 'abdah, wa a'azza jundahu, wa hazamal ahzaba wahdah. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Nyang tiga. Taulang sigoe teuk, beuna lhée goe sekurang-kurangnya. Teukeudi pun han ék mandum, ék nyan sigoe, kana hase keu sunat geutanyoe bertakbir. Pajan? Mulai eunteuk lheueh taseumayang leuhô, asa, mugrib, isya, sampai akhé uroe tasyrik. Nyan takbir nyan leumpah jai pahala geubri lé Allah Taala. Beribu-ribu kebaikan geucatat lé Allah Taala keu geutanyoe orang nyang bertakbir. Membesarkan Allah Taala di atas nikmat-nikmat nyang geuneujok lé Allah Subhanahu wa Taala keu geutanyoe. Hadirin kaum muslimin, para jamaah Idul Adha yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, amalan yang kita kerjakan, yang pertama salat, kemudian bertakbir, kemudian berkurban. Pajan itamong watée geutanyoe berkurban, yaitu watée jih sama lagée watée duha. Meunyoe watée duha, begitu iteubiet mata uroe nyan ka itamong watée duha, walaupun masih kurang afdal. Begitu juga salat hari raya, cuma tamah bacut teuk. Óh lheueh itamong watée, begitu juga berkurban, yaitu óh lheueh iteubiet mata uroe, tamah watée untuk seumayang sunat dua rakaat dan khutbah dua boh rukon khutbah. Kan hana treb, iteubiet watée, iteubiet mata uroe misalnya poh 7 lewat 15, itu misalnya. Taseumayang, meuseu teukeudi taneuk seumayang laju. 5 minét katakanlah. Tabaca khutbah, katakanlah 5 minét, takheun laju 15 minét ijak watée. Poh 7 lewat 15 iteubiet mata uroe, peulaksanaan seumayang uroe raya abéh watée 15 minét sampai siteungoh 8. Nyang kon tausiah, nyoe ceuramah nyang kon nyan, yaitu nyang masuk dalam rukon khutbah mantong. Meunyoe meunan siteungoh 8, ka jeuet geutanyoe peunyeumbeulihan kurban, walau jih hana ijak seumayang uroe raya. Meuseu ideh rumoh jih, ijih si ju kurban, ipreh mantong. Ilheueh teubiet mata uroe, beulot watée tapi. Nyang peurtama untuk seumayang uroe raya haji, uroe raya Idul Adha, nyang keudua untuk baca rukon khutbah, ék na ijak watée. 15 minét, ya, 15 minét, itu misalnya. Nyan pih ka le. Nyan jeuet si kurban laju. Tawoe tanyoe misalnya ka seuleusai, nyan sah kurban. Tapi apabila gohlom lewat watée nyan, han jeuet. Begitu teubiet mata uroe, tanyoe taseumayang uroe raya, di seubahagian ureuëng geujak sie ju kurban, nyan han sah kurban, karena gohlom masuk waktu. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, ketahuilah, kurban itu, kata Nabi di dalam hadis, yaitu kiban geukheun, "Azzimu dhahayakum," peurayeuk lé gata akan kurban gata. "Fa innaha 'ala sirati matayakum," karena bahwa sungguh kurban itu menjadi kendaraan kamu di atas titi siratal mustaqim. Mungken kareuna hadih nyoe neupeugah lé Nabi, sehingga lé geutanyoe nyang that teuingat teuh berkurban itu untuk kenderaan, kenderaan, kenderaan saja-saja. Sehingga bak tapike lé geutanyoe ka seb kenderaan hana payah lé berkurban untuk tahun selanjutnya. Beureugon ka lheueh taberkurban, bahkan beberapa tahun ataupun cit tiga pernah jameun, óh teuingat teuh kenderaan ka lheueh tasimpan, sang-sang hana mau lé berkurban. Hadirin yang dirahmati Allah, kon 'et nan mantong hikmah berkurban. Salah satu daripada hikmah berkurban, di samping juga sebagai kenderaan geutanyoe, adalah sebagai ungkapan syukur geutanyoe kepada Allah di atas tambahan harta. Setiap tahun geutamah harta cukup keubutuhan keuluwarga, keubutuhan keuluwarga seb, nyang laén seb, na leubeh geubri lé Allah Taala. Berterima kasihlah kepada Allah Taala untuk berkurban walaupun seekor domba untuk satu keluarga. Artinya, saboh kaméng, taniet nyan adalah untuk mandum, tapi kurban keu geutanyoe sidroe. Niet pahala sagai mandum, boleh. Hanjeuet taniet nyan keu kurban mandum. Meunyoe taniet keu kurban mandum han sah. Saboh kaméng kurban untuk sidroe ureuëng, keudroe teuh misalnya. Glah mandum karena sunat kifayah. Dalam satu keluarga setiap tahun apabila mampu, beuna sidroe mantong nyang si kurban. Walaupun saboh kaméng, taniet keudroe teuh kurban nyan. Ataupun thon ukeue meusti taniet keu peurumoh untuk keu sidroe. Namun pahalanya untuk bersama. Jadi nyang kurban cuma sidroe. Adapun pahala penyembelihan seekor kambing dapat semuanya. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, nyang taneuk peugah, hikmah berkurban itu tidak hanya sebagai kenderaan saja, akan tetapi sebagai rasa syukur, terima kasih geutanyoe kepada Allah Taala karena ka neubi penambahan di segi harta. Maka berkurbanlah. Lagée akikah. Akikah itu adalah ungkapan syukur geutanyoe kepada Allah Taala di atas nikmat kelahiran. Adapun meunyoe kurban, ungkapan syukur geutanyoe kepada Allah karena na nikmat harta. Apabila geutanyoe belum akikah, jinoe ka trok watée untuk berkurban, juga boleh geutanyoe berkurban. Juga uroe nyoe boleh juga geutanyoe si akikah. Contoh, bak saboh leumo tujoh droe ureuëng. Lam tujoh droe ureuëng nyan na aneuëk dua droe nyang gohlom tasi akikah, itu misalnya. Adapun sebahagiannya ka lheueh, jadi limong droe sebagai kurban, dua droe untuk akikah. Itu juga boleh. Begitulah fatwa para ulama yang ditulis di dalam kitab Sabilal Muhtadin. Hadirin para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Namun harus ketahui bahwa apabila dua boh bagi bak leumo nyan sebagai akikah, enteuk lakée dua boh bagi nyan dan masak, kemudian undang ureuëng, lagée nyan nyang afdal. Bék tabagi daging mentah, beda dengan kurban. Apabila kurban, yang dibagi adalah daging mentah. Apabila akikah, yang dibagi itu bukan daging mentah, geuyue tagun dan kemudian geuyue undang ureuëng, ataupun leubeh afdal lom bungkôh yak jok-jok, nyan leubeh afdal. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, taneuk peugah, apabila akikah gohlom, jinoe ka trok watée kurban, taneuk kurban boleh. Aneuëk gohlom tasi akikah, uroe nyoe taneuk kurban boleh. Hana mampu sigoe, singoh tasi akikah boleh. Apabila ka balek, lakée idin. Apabila gohlom balek, hana payah lakée idin. Meumada geuniet lé keupala keuluwarga. Dalam keuluwarga, tujoh, na inong na agam, serta na ka balek na nyang hana. Keu peurumoh hana payah lakée idin. Artinya, seluruh ureuëng nyang geutanggong jaweueb, geutanggong nafakah lé keupala keuluwarga, lé suami ataupun lé ayah, nyoe hana payah lakée idin. Adapun keu ureuëng nyang hana tanggong jaweueb nafakah lé, nyang hana geutanggong nafakah lé, lagée aneuëk nyang ka balek, nyoe hinoe baru lakée idin. Adapun aneuëk nyang gohlom balek hana payah lakée idin, meumada geuniet lé ayah, maka ka itamong dalam kurban tersebut. Hadirin para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ini adalah hikmah yang kedua daripada berkurban. Yang pertama adalah sebagai kenderaan geutanyoe singoh. Yang kedua adalah sebagai ungkapan syukur kita kepada Allah. Yang ketiga, sebagai tebus. Nyoe tuboh geutanyoe, tuboh geutanyoe lam sithon. Dosa jaroe, dosa mata, dosa babah, dosa seluruh anggota nyoe Allah geuyue tebus. Dengan apa kita tebus? Adakala dengan istighfar, adakala dengan memperbanyak ibadah, adakala dengan harta. Setiap tahunnya geuyue tebus lé Allah Taala bagi ureuëng nyang mampu, itulah dengan harta. Maka bék taanggap adalah cuma untuk keu kenderaan mantong, akan tetapi sebagai tebusan daripada dosa dalam setiap tahun. Thon ukeue tuboh lom, thon ukeue tebus lom, lagée zakeuet fitrah sebagai tebusan juga. Makanya bék taanggap geutanyoe sithon siumu udeb sigoe sang-sang ka meumada. Tidak. Coba sekarang kita tanyakan, apakah meumada lé geutanyoe tateubus diri geutanyoe daripada dosa-dosa siumu udeb sigoe? Hana mada, melainkan setiap tahun sekali. Keu jih bèk taanggab ka geukeubah lé Allah Taala keu geutanyoe keundaraan nyan, nyan sang-sang hana gadôh lé. Kadang ngon dosa jameun ka abéh reuloh meunan pih tan lé amalan nyan. Makanya setiap tahun berkurbanlah, setiap tahun berkurbanlah. Bèk tanyoe pertanyaan macam-macam lam pikiran teuh. Kita orang beriman, Allah mampu sesuatu yang han trok dalam prediksi pikiran geutanyoe. Watèe takurban tujoh tanyoe, ya teukeudeh han takurban tujoh droe bak saboh leumo, takot eunteuk hana meurumpok ék tanyoe ipuplueng nyang itihat, itinggai geutanyoe, geuet na pikiran ureueng beriman. Allah Taala jeuet geupeugöt geubagi-bagi singoh keundaraan tersebut. Na cara bak droe Allah watèe geuneuk balah, bèk ya geutanyoe. Óh lheueh nyan berkurban itu tidak hanya sebagai kendaraan saja, akan tetapi sebagai tebusan bagi dosa geutanyoe yang telah lalu. Maka apakah dosa yang kita tebus itu meumada untuk seumeu udeb sigoe? Teuntèe lah han. Meunyoe geutanyoe ureueng mampu, hana meumada ngon istighfar mantong, hana meumada ngon tahajud mantong, hana meumada ngon rateb-rateb mantong, tapi harus lewat harta. Geutebus dosa-dosa geutanyoe. Makanya, dalam setiap tahun sekali tetap berkurban, berkurban, berkurban bagi orang yang mampu. Bèk na pandangan ka jai that-that itangen, kendaraan, Honda, moto singoh, kon. Nyan na cara keudroe lé Allah Taala geuneuk jok. Bahkan kiban geupeugah, ureueng yang tidak berkurban sama sekali, ada juga kendaraannya di hari kiamat, yaitu amal ibadahnya. Ureueng-ureueng saleh nyang hana harta untuk berkurban, nyoe kebaikan yang dia kerjakan, nyoe keuh nyoe kendaraan gobnyan. Mulai dari bangkit di alam kubur sampai mereka itu berangkat singoh di atas titi siratal mustaqim. Lagèe ureueng nyang selalu aktif mengerjakan salat berjamaah. Di mana dia lakukan salat jamaah? Apakah di meunasah misalnya? Ataupun di masjid? Nyan teumpat nyang jih berjamaah geupeugah keu kendaraan lé Allah singoh. Watèe tanyoe tajak meulintas di atas titi siratal mustaqim, taék lah pesawat nyan. Peue teuma pesawat nyan? Teumpat ibadah geutanyoe berjamaah uroe nyoe di donya. Bèk tapiké hana kendaraan. Lagèe ureueng nyang tawaf di Baitullah lom, yaitu seluruh ureueng nyang tawaf bak Ka'bah, nyan Ka'bah nyan singoh geupeugöt lé Allah Taala sebagai suatu kendaraan yang cukup raya, yak seutôt soe nyang na di padang mahsyar yang pernah melakukan tawaf di sekelilingnya. Nyan akan dipeuék lam kendaraan tersebut. Jadi kendaraan itu bukan hanya kambing yang kita sembelih hari ini. Sangat banyak dapat dijadikan kendaraan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Makanya penyembelihan kurban kita bèk fokus cuma keu kendaraan mantong geupeugah lé Allah Taala, akan tetapi sebagai tebusan bagi dosa-dosa geutanyoe. Óh lheueh nyan neupeugah lom lé ulama, salah saboh lom nyang bermanfaat hinoe di donya kon na faedah keu geutanyoe, yaitu kurban hikmahnya adalah untuk menolak, menghindari, ataupun sebagai membentengi diri geutanyoe daripada kejahatan dunia dan kejahatan akhirat. Itu juga adalah fadilah daripada berkurban. Mulai di donya hinoe geutanyoe lé Allah Taala geuhindari daripada kejahatan-kejahatan, dan di akhirat pula Allah Subhanahu wa Taala neuhindar geutanyoe daripada dosa-dosa. Itu juga adalah fadilah berkurban. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, coba kita teliti hikmah yang lain di balik daripada berkurban dengan persyaratan-persyaratannya. Coba geutanyoe kalon. Neu dalam persyaratan berkurban, binatang kurban kan hanjeuet cacat meunoe, hanjeuet pincang meudeh, hanjeuet kekurangan keudeh rot. Sebenarnya untuk apa? Sebenarnya adalah kon nyan mantong nyang óh watèe tatilék lé geutanyoe. Sesuatu yang kita persembahkan untuk Allah, sesuatu yang kita persembahkan untuk Allah, bukan hanya kurban saja, yang lain, sedekahnya, salatnya, puasanya, ibaca Qur'annya, dan lain sebagainya, adalah harus thayyibun, harus bersih, harus suci, harus gèt, harus kita utamakan, harus geutanyoe fokus pada ibadah yang geutanyoe persembahkan kepada Allah Taala, tidak kurban saja. Itu ya tapikir kurban mantong beupah keudeh syarat-syarat jih. Tung seumayang tan paih syarat. Seumayang han paih rukon. Kon nyan mantong, laén-laén sama cit. Meunyoe meunan hadirin yang dirahmati Allah, dum bak harta lagèe nyan cukup ketat peraturan berkurban. Neukalon kiban peraturan berkurban, punyueng mantong punyueng kaméng, punyueng leumo, apabila punyueng nyan gadôh asoe BO mantong, kan sah kurban. Walaupun sedikit. Padahai meunyoe teukeudi geuplak, meuyak-yak punyueng dua, sah kurban, pakon karena hana gadôh asoe. Tapi saat tacé rhueng BO, han jeuet keukeureubeuen. Keucuali tacok nyang rhueng nyan han gadôh asoe, cuma meukuak sagai. Ata kan beda jih meukuak rhueng jih ngon rhueng bolong gadôh asoe. Nyan hana madah. Maka taeu sangat ketat peraturan berkurban. Maka hadirin yang dirahmati Allah, bèk pike hana ketat bak peraturan wudu. Bèk pike bak peraturan seumayang. Bèk pike hana ketat bak peraturan cara bersuci. Bèk pike hana ketat bak peraturan ibadah-ibadah laén yang kita persembahkan untuk Allah, termasuk baca Quran. Kalon baca Quran apabila salah-salah tabaca, kita bukan membaca Al-Quran, tapi itu kalam ajnabi. Apabila itu dibaca dalam salat, tidak sah salat. Apabila itu dibaca di luar salat, maka Al-Quran akan melaknatnya. Jadi, bèk fokus kepada keureubeuen mantong yang sebenarnya hikmah yang dapat kita petik daripadanya, yaitu ibadah lain juga demikian. Beuikhlas, beu sesuatu yang sangat geutanyoe sayang, geutanyoe korbankan, geutanyoe jok, geutanyoe usahakan, geutanyoe upayakan, geutanyoe kerjakan, beu semaksimal mungkin. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, bacut tentang hukum berkurban. Apabila kurban itu sunat, sunat ataupun wajib, nyoe adalah wajib geutanyoe berniat. Nyoe bèk sagai tuwoe, wajib geutanyoe niet. Niet nyan jeuet taniet keudroe watèe kana binatang, dan niet nyan jeuet taseurah niet bak ureueng seumeulih ataupun bak ureueng bloe, boleh. Ataupun bak ureueng sie, kon bak ureueng bloe, bak ureueng sie. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, ijih taniet sigohlom na binatang hana pat iduek niet, karena binatang gohlom na. Tapi watèe kana binatang barô jeuet taniet, kecuali taseurah niet bak ureueng nyan, nyan barô jeuet. Makanya lagèe kurban arisan, hendaknya oleh geutanyoe watèe tajok satu bahagian binatang kurban geutanyoe, takheun bak panitia, "Wahai panitia, nyoe berarti satu bahagian, nyoe pat péng, nyoe pat beulanja, untuk neubloe saboh bahagian kurban keu lôn." Seuteulah nyan eunteuk oleh droen panitia atau barangkasoe mantong nyang neuyue, neuyue sie, dan juga neuyue niet serta neuyue bagi. Secara hukum, apabila lé geutanyoe taseurah péng cuma untuk bloe, gobnyan han jeuet geusie. Gobnyan han sah geuniet, gobnyan han jeuet geubagi. Jinoe takheun nyoe pat péng 20 juta jak bloe leumo saboh keu lôn. Icok leumo nyan ipuwoe, peue jih jak sie, han jeuet. Ji iniet jikeukurban geutanyoe han jeuet, ibagi leubeh lom. Itanyoe uroe nyoe jok ju bak panitia tapeugah tan sapeue tan, taeu rot timbangan hukum, han sah jadi kurban. Kenapa? Karena yang kita serah, yang pertama, hanya sekedar untuk membeli saja. Makanya uroe H kan geuyue jak geutanyoe. Geuyue jak. Watèe geuyue jak geutanyoe keunan keupeue geupeumeri. Geubaca nan, nyoe droeneuh nyang tujoh droe nyoe, nyoe pat leumo nyang meuikat bak pineung nyoe, itu misalnya. Taeu teuk tanyoe, nyan leumo nyan sebagai leumo geutanyoe nyang tujoh, kana bak até teuh, nyoe keuh nyoe sebagai kurban geutanyoe. Walaupun hana payah meulafai that, nawaitu, nawaitu dan hingga akhir keudeh. Walaupun hana meunan, ingat mantong, nyoe keuh sebagai kurban sunat geutanyoe, nyoe keuh sebagai kurban geutanyoe. Meumada, kemudian seurah bak ureueng nyan lom untuk geuseumeulih, hana payah lé tayue niet bak gobnyan. Ataupun jeuet cit, boka ka tateurimong. Takheun, nyoe pat leumo nyoe adalah lôn yue bak droeneuh untuk, ataupun lôn seurah bak droeneuh untuk neusie dan neuniet siat keu lôn, serta neubagi-bagi. Jeuet. Ya, ataupun hana meunan jeuet cit, teukeudi taniet cok keudroe, tapi jeuet cit. Tapi kadang-kadang harus hati-hati juga. Apabila geutanyoe ingin kurban nyan tetap menjadi kurban sunat, kadang nyoe kurban binatang tanyoe nyoe, watèe itanyong lé ureueng, "Toh binatang kurban droen?" "Nyoe keuh nyoe saboh bahagian binatang kurban lôn." Takheun tanyoe, nyoe jadi nazar. Ubé bahagian geutanyoe, nyan jadi nazar. Makanya nyang watèe taseurah pakriban, nyoe pat binatang kurban sunat lôn, ataupun nyoe pat binatang nyang lôn reuncana untuk lôn sie kurban, lôn seurah bak panitia untuk geusie dan geuniet serta geubagi. Sebab ijih apabila taseurah hanya untuk sie mantong dan tayue niet, ataupun tayue sie mantong niet ka lheueh taniet di tanyoe, memang meumada, gobnyan geusie mantong, gobnyan han jeuet geubagi. Lagèe contoh tayue jak u rumoh, ureueng seumeusie, hai nijak u rumoh siat, na saboh binatang ideh nijak sie. Lheueh geusie, jeuet gobnyan geujak bagi-bagi keu ureueng, han jeuet, hana tayue tanyoe. Oh tayue barô jeuet geubagi. Uroe nyoe peue nyang ka tapeubuet tanyoe? Tayue tan, sapeue tan geubagi ka lheueh segala macam geuniet keu geutanyoe. Apakah itu jadi kurban? Tidak. Cuma sagai rela geutanyoe sagai watèe tak geusie. Hana takheun sapeue jeuet keuh geusie, hana peue-peue. Óh lheueh nyan ateueh nan geutanyoe, óh lheueh nyan geubagi, tanyoe pun hana tapeugah tayue bayeue. Nyan jeuet mandum-mandum nyang ka geubagi, tapi semuanya jatuh pada sedekah sunat, bukan kurban. Kenapa? Karena tidak ada niat. Nyoe bak niet masalah jih. Nyoe keuh nyoe nyang masalah jih taneuk peugah, apabila geutanyoe jok keupada saboh sidroe panitia, jok mandum maju. Nyang peurtama, nyoe pat péng untuk neubloe saboh bahagian kurban keu lôn, keumudian singoh oleh droen panitia, kan bak ureuëng nyan sidroe tapeujok, bak mandum geuh, sabab kan gohlom teuntée gobnyan nyang seumeusi, nyang seumeusi ureuëng laén. Juga eunteuk lé droen panitia ataupun soe nyang neupaké untuk neusie dan bék tuwoe neuniet keu lôn seureuta neutulông bagi-bagi siat. Uroe nyan hana tajak, itu misalnya. Hana tajak geutanyoe uroe nyan. Tujoh droe nan geutanyoe meunan mandum-mandum cara jok. Laén hana meunan, laén mandum na ijak. Tujoh droe tanyoe hana tajak. Keungkah. Laén keungkah lheueh geupeumeri, tinggai saboh leumo teuk nyang gohlom geupeumeri. Nyang kheueh keu nyang tanyoe tujoh. Watée geubaca geu-eu nama nyang tujoh dan geupeumeri keu droe geuh dan geuniet keu droe geuh lé panitia nyang ka sah, walau hana tajak lé geutanyoe. Tapi meunyoe kon meunan, payah jak uroe nyan, payah seurah uroe nyan, payah jok uroe nyan dan payah niet uroe nyan. Meunyoe hana han sah, ingat, ini ibadat. Lagée tapeugah bunoe, istimewa ibadat nyoe kon meuka meunan. Makanya harus beutôi-beutôi lagée prosedur hukum-hukum syariat. Makanya hadirin yang dirahmati Allah, perlu belajar. Maka ini adalah sebagai sepintas mantong, yaitu tentang persoalan masalah kurban. Oleh nyan lom, menjual daripada daging kurban itu tidak boleh. Hanjeuet peubloe jih. Ha, kecuali ka lheueh geupeumilék jih ka laén. Mudah-mudahan itu Allah mengerti. Jadi nyang inti taneuk peugah, berkurbanlah geutanyoe deungon peunoh keikhlasan dan bék tuwoe deungon ada ilmu pengetahuan supaya sah. Karena apabila taneuk paparkan tentang ilmu berkurban itu sangatlah banyak. Makanya bertanyalah pada orang-orang yang mampu untuk geujelaskan bak geutanyoe bagaimana tata cara pelaksanaan berkurban. Apakah kita sebagai panitia kurban ataupun kita sebagai anggota arisan kurban. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, uroe nyoe nyang merupakan uroe leubeh lom. Maka uroe leubeh nyoe, karena nyoe uroe leubeh, nyang Allah ka lheueh geupeuleubeh geutanyoe, nyang Allah ka lheueh geujok pahala keu geutanyoe nyang luar biasa uroe nyoe, maka hubungan ngon Allah teuntée ka gét. Ingat, saboh teuk, hubungan ngon manusia geutanyoe juga beugét. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ingat, na manusia-manusia nyang musti geutanyoe beugét uroe nyoe. Nyang peurtama keurabat teuh. Jih takheun keurabat ureuëng toe. Secara umum, orang tua kita, termasuk juga nyang saboh darah ngon geutanyoe. Adoe, aduen, keumuen dan sebagainya. Bék sampai lé geutanyoe uroe nyoe, Allah ka geupeuleubeh geutanyoe. Allah ka geubri pahala le keu geutanyoe, puasa Arafah, Tarwiyah ka bérée. Uroe nyoe geutanyoe bertakbir luar biasa mulai dari beuklam. Eunteuk lom na geutanyoe akan talakukan penyembelihan kurban ataupun singoh sampai akhé uroe tasyrik, tapi ngon abang hana bérée, ngon kakak hana beutôi, leubeh-leubeh ngon mak kadang-kadang hana beutôi. Dit na yum sidroe aneuëk apabila ngon ureuëng syik uroe nyoe hana bérée. Peurumoh hana bérée ngon lakoe, lakoe hana beutôi ngon peurumoh, aneuëk hana bérée ureuëng syik, ureuëng syik pih meurok até geuh ka geutanyoe aneuëk karena kesalahan geutanyoe, maka jangan biarkan. Uroe nyoe meutheun mandum-mandum kebaikan nyang kita kerjakan han makbul bak Allah Taala meunyoe ngon mak hana bérée. Coba bayangkan uroe nyoe tanyoe sebagai aneuëk, ubé ék na jeuet hebat teuh ngon ureuëng laén, hayeue teuh keudeh, ngon ureuëng laén ramé gét, ramé ngon, tetapi ngon mak hana beutôi. Coba bayangkan, coba ingat, ingat-ingat mantong jasa gobnyan han cit tameubeungéh ngon ureuëng syik teuh. Ingat-ingat mantong kebaikan gobnyan han cit tajadikan ureuëng syik nyan sebagai musoh bagi geutanyoe. Han cit meunan. Akan mé cit ta-eu geuh. Pernahkah kita mengingat sedikit saja tentang jasa orang tua? Orang tua baik ayah dan mak geutanyoe, nyoe bék ilée membicarakan tentang jasa, nyoe martabat gobnyan ilée ngat tatuoh geutanyoe. Neupeugah dalam kitab Jauhar Mauhub, doa ayahmu itu bagaikan doa Nabi. Nyoe gohlom mak. Nyoe taneuk peugah ayah. Doa ayah bagaikan doa Nabi. Itu kata siapa? Kata Nabi, ditulis oleh ulama di dalam kitab Jauhar Mauhub, meunan geupeugah. Doa ayah bagaikan doa Nabi. Mak tiga kali lipat tabandeng daripada ayah. Hana payah tapeugah lé. Teuma uroe nyoe ngon mak hantom pernah beutôi, ataupun pernah hana mangat peurasaan mak keu geutanyoe, pernah rhot ie mata mak keu geutanyoe, maka uroe nyoe jak lakée meuáh. Bék geutanyoe meusaboh donya ka abéh tawot-wot ngon mak uroe nyoe hana meureumpok woe, pulang mak geutanyoe ka geuwoe bak Allah. Pernahkah geutanyoe sumbang sedikit saja, apakah Fatihah, apakah lain sebagainya kepada mereka? Dalam perjuangan ureuëng nyan, taakui ataupun tidak, ingatlah keberhasilan kita hari ini. Geutanyoe uroe nyoe ka hayeue, ka hebat, lahé teuh dari pat? Dari ureuëng nyang hai taeu uroe nyoe, hai wajarlah ureuëng tuha nyang kadang-kadang gobnyan badan tidak terurus, ya kan? Pakaian hana teuoh ban lé, wajarlah. Peue cit tugaih geutanyoe aneuëk taurôh gobnyan uroe nyoe. Pernah teuingat gobnyan jameun geuurôh geutanyoe? Pernah teuingat kiban pengorbanan? Nyoe ayah mantong. Nyoe bék lé taeu mak nyang 24 jeuem mak geukhadam, geukhadam geutanyoe, khadam ayah geutanyoe, masya Allah. Nyoe ayah mantong. Ayah geutanyoe bak geumita péng keu geutanyoe kadang-kadang. Peue lom ureuëng jak intat barang gob, jak cok barang gob, itot lé uroe, irhah lé ujeuen. Ayah tanyoe hana taeu teunak-teunak i luwa ideh. Idot-dot kadang lé gob. Itrom, ilakée-lakée trom kadang lé gob. Tapi deumi bak geupike geutanyoe, beuna jajan aneuëk lôn. Beuna lôn bloe pakaian barô keu aneuëk lôn. Beuna lah sesuatu jih keu bahan, keu biaya kuliah jih, keu biaya jih watée iduek i dayah. Beuna. Itanyoe hana mau tahu, kan bak na. Ayah neubi péng, ayah neubi jajan, ayah ka lheueh neubloe bajée barô. Nyan na gai. Padahai gobnyan i luwa ideh geuba barang teulak mantong teunak-teunak. Tapi harus akui, dia adalah pahlawan geutanyoe. Dia pahlawan geutanyoe. Walaupun geutanyoe uroe nyoe seolah-olah tapeumeunan-meunan yah teuh, padahai dit nan yum yah geutanyoe bak gob. Tapi beutateupeue, dia adalah segala-gala dalam udeb geutanyoe. Hebat geutanyoe uroe nyoe karena hebat mereka berdua. Luar biasa bak geuperjuangkan. Kalon lom mak geutanyoe, dan juga apakah di rumoh sigoe sapat ngon geutanyoe kiban bak geupapah geutanyoe. Teungoh malam, geurah ék, geurah iek dan sebagainya. Hana payah meucerita pih. Tanyoe sabab pih ka tameukeuluwarga keubanyakannya. Na aneuëk teuh sidroe dua, ka sép that tatu'oh. Sakét sinyoe, cerewet sijih, cengeng sijih, na peue bak tapeutimang. Hana payah ramé-ramé that, meulhée mantong jeuet, bék takheun nam tujoh. Masya Allah. Maka ketahuilah yang bahwa jasa mereka luar biasa. Tateukeudi uroe nyoe gobnyan hana lé. Ho ka geujak, gobnyan ka geuwoe menghadap Allah Taala. Apa yang dia harapkan? Tidak ada satu kebahagiaan bagi ureuëng yang ka meuninggai, melainkan dia mensedekahkan sedikit daripada hartanya. Uroe nyoe cikalon jeuet, mak tanyoe dan yah tanyoe ka tuha. Teutawoe geutanyoe, peue atra nyang biasa kesukaan gobnyan, bakong misalnya. Hai geulhat bakong, bakong biasa, bakong mabök. Itu misalnya. Ka cukup seunang saboh bakong, walaupun jameun nyoe hana lé model bakong. Peue atra si uroe nyoe peue atra, meuranub hana pajoh. Tabloe misalnya gobnyan ureuëng nyang biasa jieb kupi, tabloe kupi saboh paru, cukup berterima kasih keu gobnyan, luar biasa. Berterima kasih gobnyan keu geutanyoe luar biasa. Hadirin yang dirahmati Allah, begitulah apabila uroe nyoe cok seudeukah bacut jok keu aneuk yatim, jok keu barangkasoe nyang taneuk jok, niet pahala keu ureuëng syik geutanyoe. Masya Allah, cukup geumbira ureuëng syik nyang ka geuwoe bak Allah Taala. Walaupun geutanyoe hana tajak taziarah kubur, karena bagi perempuan ziarah kubur adalah hukumnya makruh. Sedangkan bagi laki-laki ziarah kubur adalah hukumnya sunat. Kecuali terjadi maksiat pada tempat ziarah kubur, maka hukumnya adalah haram. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, taneuk peugah adalah uroe nyoe bak gob gohlom tajak, bak mak ngon ayah woe lakée meuáh. Juga adalah guru. Karena ureuëng lam donya uroe nyoe na nyang memperjuangkan tuboh geutanyoe kiban cara beuseuhat sabe mak ngon ayah. Na ureuëng uroe nyoe nyang memperjuangkan ruh geutanyoe, tuboh baten geutanyoe, geuperjuangkan kiban cara beuterurus, terarah dalam kehidupan donya dan seulamat jih di akhirat singoh. Siapa guru kita? Geutanyoe meusaboh donya ka abéh tawét, bak gurée hantom pernah trok. Meusaboh donya ka abéh tawét, tapi bak ureuëng syik hantom pernah trok, dit na yum geutanyoe uroe nyoe. Apakah kita tidak tahu orang-orang yang memperjuangkan kehidupan geutanyoe, geupeuseulamat udeb geutanyoe, mulai donya sampai akhirat? Masya Allah, jangan mereka itu kita kesampingkan. Kita akui ataupun tidak, karena mereka itulah kehidupan geutanyoe terarah dan terurus, orang tua dan guru kita. Bahkan meunyoe taneuk kalon di dalam kitab Taisir Akhlak lam kitab Arab, geupeugah lé para ulama nyang bahwa wajéb terhadap sidroe murid ayya'taqida anna fadlahu akbar min fadli walidaihi alaihi, bahwa kelebihan guru itu lebih besar tabanding daripada kelebihan orang tuanya terhadapnya. Kenapa? Li'annahu yurabbi ruhahu. Karena guru itu adalah yang didik ruhnya. Roh geutanyoe, gét geutanyoe uroe nyoe kan karena jiwa teuh gét. Seukira jiwa hana béreh, sehat tuboh jeuet, teutap geutanyoe ureuëng hana béreh ikheun. Nyoe tuboh meuék taeu han. Hi meuna pitan, teutapi ruh geugét, yaitu akhlak geugét, akai geugét, ileumé geuleuh, ureuëng saleh dan taat, cukup meuyum gobnyan. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, soe peugét geutanyoe meuyum uroe nyoe? Tidak ada lain kecuali guru kita. Soe peugét geutanyoe sehingga geutanyoe uroe nyoe sehat, segar bugar, tercukupi geutanyoe dari ubeut, tersukses adalah orang tua kita. Maka orang tua dan guru kita tidak dapat kita ambil satu, tidak ada yang lain. Tapi dua-duanya orang yang mulia dalam kehidupan geutanyoe. Hadirin yang dirahmati Allah, juga ngon ureuëng laén meunan cit, tetangga geutanyoe, kerabat geutanyoe. Bék sampai geutanyoe kan uroe nyoe, nyoe lam até teukadang kana. Nyoe meureumpok jih meukungieng han, nyang saboh ilée. Nyang beutateupeue cukup brok até nyan. Nyoe teuk meunyoe jih ijak keunoe han lôn bi meu'ah nyan. Nyan juga hana gét. Karena bék tanyoe deungon beuôk persoalan tameubeungéh-beungéh sampai taba, sampai woe menghadap Allah Taala, hana gét. Nyan kon meunan cara umat Muhammad untuk mendapat syafaat Rasulullah teungoh di uroe kiamat. Akan tetapi, dengan saling memaafkan. Nyoe keuh nyoe kesempatan geutanyoe untuk tareumpok. Taneuk jak u rumoh kadang-kadang han reumpok jak. Tapi nyoe keuh, watée hinoe keuh geutanyoe meureumpok bersama untuk saling maaf memaafkan. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, uroe nyoe juga peumulia aneuk yatim. Aneuk yatim. Karena aneuk yatim nyan juga adalah ureuëng nyang uroe nyoe adalah dikalon keuseunangan gob jih hawa jih. Hawa cit lagée keuseunangan, keuseunangan nyang na bak gob beuna bak jih, tapi kadang-kadang bak jih hana. Maka muliakan dia hari ini. Jangan sampai lé geutanyoe tapeugét aneuk yatim nyan hati bersedih. Bék tanyoe santunan aneuk yatim nyan keuh sibuleuen, sithon sigoe lam puasa. Haji ka hana lé santunan aneuk yatim, sameujih beuna. Santunan aneuk yatim hana meusti tapeugét meunasah haji. Tajok keudroe taindang u rumoh jeuet, pat-pat nyang meurumpok aneuk yatim tasantuni peue-peue nyang mampu geutanyoe. Na mampu ngon péng-péng, mampu ngon harta-harta, terserah geutanyoe. Itu menyantuni anak yatim. Kan mesti bersama-sama hinoe meunasah mantong jih menyantuni aneuk yatim. Sabab tanyoe tapeugah menyantuni aneuk yatim, sang-sang i meulasah mantong menyantuni aneuk yatim. Kon, di mana pun meurumpok tanyoe ngon aneuk yatim, boleh geutanyoe santuni anak yatim. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, ingat, uroe nyoe gohlom bak geutanyoe na aneuk yatim, misalnya lam keluarga geutanyoe, mandum takalon aneuk yatim gob, ketahuilah yang bahwa pada satu saat aneuk yatim nyan aneuk geutanyoe. Coba bayangkan, ataupun nyan aneuk keumuen geutanyoe, ataupun nyan cucoe geutanyoe, ataupun nyan keluarga keurabat geutanyoe. Meunyoe beureukan aneuk yatim, aneuk yatim gob saja takalon. Tapi uroe nyoe yatim nyan aneuk keumuen geutanyoe, nyang yatim nyan kadang si aneuk geutanyoe sendiri. Pernahkah kita bayangkan? Maka hadirin yang dirahmati Allah, bahagiakan hati mereka supaya bahagia hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kaum muslimin, para jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, kita peringati Hari Raya Idul Adha nyoe adalah dengan khusyuk ataupun dengan penuh ibadah. Saboh teuk nyang paling fatal uroe nyoe. Bacut teuk lôn peugah, tak nyoe dudoe baru teuingat lôn. Cara peringati hari raya bék sampai mengikuti tradisi Yahudi. Aci neukalon siat, neukalon siat, pat nyang pat, pat neukalon. Yahudi saat mereka itu masuk dalam tempat ibadah mereka, bagaimana gerakan yang mereka lakukan? Bék sampai gerakan nyoe dilakukan lé ureuëng Islam. Ayah-ayah aneuk miet lakukan lagée nyan geugerak-gerakan untuk salurkan THR sidroe-droe jak. Gobnyan grup-grup cen-cen persis lagée Yahudi grup-grup. Perhatikan di dalam kitab Tuhfatur Raghibin. Apabila kita meniru gerakan Yahudi, gerakan kafir, kita meniru perbuatan kafir yang kegerakan, kita meniru ucapannya, disertai dengan niat seperti mereka lakukan persis, maka kafirlah dia, naudzubillah. Apabila tidak kita disertai dengan niat seperti yang mereka kerjakan, maka hukumnya adalah haram. Nyoe uroe nyoe tanyoe ka peugét jaroe-jaroe dalam joget-joget lah, hana teuoh meuban, boh ureuëng inong, boh ureuëng agam, boh ureuëng muda, boh ureuëng tuha. Nyang keu meunan uroe nyoe, watée meurumpok ngon-ngon, watée selfie-selfie pih ramé-ramé, nyang gerakan-gerakan dak bak TikTok, masya Allah. Nyan gerakan-gerakan yang sering, yang khas, yang dilakukan oleh kafir. Neukalon lam kitab Jawoe mantong. Na topi khusus yang dipakai lé kafé, hareuem pakai lé ureuëng Islam nyang geukheun deungon sifiu kan. Walaupun dia itu tidak jadi kafir. Uroe nyoe gerakan-gerakan mereka, hati-hati. Karena Nabi keunan neupeugah, sibarang kasoe mantong dipeuseurupa deungon saboh-saboh kaum, fahuwa minhum. Maka dia itu adalah sebahagian daripada kaum tersebut. Tanyoe uroe nyoe memperingati uroe raya nyoe siat teuk. Ramé-ramé jak, jak selfie-selfie ngon keluarga, bahagia keudeh. Peugötlah konten-konten, peugötlah video-video. Kirém bak TikTok hinan deungon gerakan-gerakan khas yang dilakukan oleh kafir. Meunoe kheueh cara geutanyoe sambot uroe raya? Masya Allah, geutanyoe ka mendapat pengampunan bak Allah, ternyata kita telah merobek dan meluluh lantakkan iman. Bukan kebaikan saja yang kita hilangkan, bahkan iman-iman kita telah tergadaikan. Masya Allah. Maka hadirin yang dirahmati Allah, hanseb etno pengajaran, belajar, belajar supaya kita dapat mempertahankan akidah geutanyoe dan mempertahankan amal ibadah geutanyoe. Mudah-mudahan etno mantong, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu الله